Ebana, omosae oyomo bw'emiaka ya igatwa buya, nare pipo bono buna togokwana. Lakini nabwate omogano oye okorwa magega, omaete nabo orarete omonto mosinyane, ribaga ogokora ebinto bitaiyo aye tiga omwana obande akore ki? Agende sobo aboo, which is good, kimwacha aende akigwara buheri wa afya buna achete. Bono akagano nkare ogake, buna are go behave korwa magega. Konya ataramua koira egetambo kero kia go settle down. Yes. Abaibori baye, especially omanyete abaibori abang'ina nkoba bare sensitive na nkoba bare investigative komanya ng'a ng'aki omwana oye are. Omwana omong'ina omanyete nabo araborie ng'aki omwana oo ng'aki bono ataraba pipo ng'aki bono eh, nabo ararigie nonye na omosani oyo Abakori akomotomera. mosani one ng'aki. Eh, mware komomboreria ng'aki bono Okwani are onde enchera nonya ekero mogoeta. Ng'aki are iga, onye ngacha okoranda atome mache maminto abuna gani eh, omong'ina nabo agoaka esabu. Tabu. Bono tata, omonkwano oyo, omanyete obogima mbore ogoetera brigedia gwaika ase gete gwateba ng'aki, let me settle down. Yes. Come rain or, or sun, wacha nitulie kabisa. Bono oyo nanyorire oyo, oyo nere obwomoerio, namoire gochenchia. Yes. Narosire. Narosire bono tiga ntimoke. Akareta omonto. Ekero areta omonto, baturiete nka, buya kabisa. Ochia omongwana oo ngokora are, nkorigia are akabarua, nabo agosoka kabisa, omosacha egasi yaye nokorigia. Bono omogosa omokungu noareka. Na ekero omokungu areka, in most of the time, ebichokoro buna bitari oo, omokungu bono gakoirana oba omosani o ng'ina biara. Yes, yes. In fact bono nere nere bakoba bagokoyiga okomo, bakogamba nere kera egento. Ng'ina omoibori, ng'ina omosacha bono, oyio ore ng'ina biara omokungu oyo, bono ere iga achagete koa omokungu oyo emegano. Y'omwana oye oyo omomura oyo onyuomete bono, oyio mokaye akoe emegano, maete omomura oyo one tari monto orachache igo, tari monto ore rahisi. Eri ne ring'ang'u ribe. Ng'aki bono okamonyarete aye? Nagambe ebiina. Gaki nachandeka, gaki eh, moiso onde ase erio oyonde. Nabwate bakaria entenyi rinde iga omosubati okorwa ase chibesa chiria lakini iga are komoikora bobe, kaa naye otagachibwati bo ng'aki gose aye akare kogokora. Ng'aki gose achete agakanyeka. Eeh ng'aki na ekeene gose natara gose nataragochaka bono. Omong'ina oyio ki- Eh, Aye nere bono namokwane ente. bono otaraika ase ogokwana, tata, bono omosubati nere bono na obong'aini bwaye timanyeti ng'aki ndatebe. Nere oche oretere omosacha amang'ana aya, tata, gaki inche ebinto ngotebigwa ere ekero ngokorigia tindi korora nonye na ebinto ebi bikobere. Lakini omonto ogontebia na omonto otang'aine, gaki na inche onye gwadiri nababwate enibo, naende igo kware kobaikora bokia, gaki inche rende ng'aki bono ng'a inche ntigare inde moyo, gose bono gwachenchiri. Bono omonkwana oyo anaumia aro ng'aki, bono mbona mamangu afanye hivi jamani, si mamangu anajua haya yalipita na na yaliyopita si ndwele? Mbona inki akona komoera emegano eye? Niseme jambo ama usha- uja- Ah, no, hujamaliza utasema bado? utasema Okay. Inki akona- Naigwete ambwere iga. inki akomoera emegano Okay, mosubati oyo ere ekero ategereire ebinto ebi, namaete mbietete nere oretire aa, inee, nabwate mamochando y'ogotegerera ebinto ebi? Lakini ng'aki atategerere, ekiagera ng'ina biara bare nere, nere okomoa omogano bw'omwana oye. Bono ng'aki egwaye erabutorwe egoetie omorero, korwa ase omosubati oyo onyuomire aa na gochia ase ng'ina biara rigere ng'aki, emegano eye ekanyeke. Inee, ng'ina biara oyo nabwate amamocho korwa korwa history y'omwana oye?